Республикадағы «Пай чир» халых пірігізі пӱӱл грант марығларында аралазып, пір саңай ӱс проект чуртасха кирген. Оларның ікізі Хакасияның чииттер политиказынҷа министерствозының гранттары хоостыра толдырылған. Іди 50 муңа тиңнелчеткен ахчалығ полызығға «Пай чир» халых пірігізі СВО-дағы чааҷыларға чылығ мелейлер тік пирерге чаратхан. Пастап пу чӧрімде ХГУ-ның технология паза сервис институдының студенттері араласханнар. Соонаң пеер алтынҷы ипчілер пірігізі хозылған. Хайзы Доможаковтың адынаң национальный библиотекада тӧстеліп, хакас чонның кип-азаан тікчең паза чіпнең хоостаҷаң кибірлерін алтынҷы чыл істесче, тилітче. Анаң устапча библиотеканың тоғынҷызы Мария Шулбаева. Пу проектті хоостыра піс андағ наборлар иткебіс, мында меле пар, нанҷых пар, пеер піс чылан мас алай ба тібітізі адалча, хазирғабыс и паза ирбен от салғабыс. Піс, пу элементтер, ирбен от паза чылан мас алай ба тібітізі, ол пістің культурада уғаа андағ хайраллас полча. Анаң ӱчӱн мин сағынчам, пу наборлар пістің чир-суғҷыларыбыс чааҷыларға хайраллар. Орындағы устар толдырған проект «Ибдең ысхан» адалча. Мында хоосталған мелейлердең пасха чааҷыларға хакас, орыс тілінең пазылған алғыстар парлар. Ізеніс пар, олар пістің чир-суғҷыларыбысты хайраллирларына. Презентация соонаң чонға кӧзілген тоғыстар тестігі гуманитарный полызығнаң СВО-зар ызыл парғаннар. Альберт Колумаев, Владислав Пустовойт, хабарларға.